Oya ifo yuko natwe ariko iyo drop shipping muvuga imeze ko nyene. Okay, drop shipping nayo novuga yuko ni business idasaba umutahe. Nta umutahe gusaba. Nta na makeya ni connection internet. Novuga ni ama mega. Ariko iyo nayo ivyo benshi barabigura n'ubundi baba bifise. Bumva bifise ariko rero nawo ama mega bagora. Wakati je kukweza ama mega kugenda yaronke ibintu hari gihe kirekire. Izo yuko hariyo platform nashoye kumenya yitwa AliExpress umva ni novuga ati iri kuri branch ya Alibaba. AliExpress umva ni soko. Umvuga ati mpuzamakungu. Yego. Gisigura yuko wewe uragenda ukayijako ugakira konti ukabona ibidandazwa biriko. Even ubwo uri mu Burundi birakunda kuko bana benshi baba turi limité Burundi muri Afrika hari ibigo bimwe usanga tutari eligible uko ibintu bimwe ariko ibyo byose ukugenda uramenya information ukavuga ati abantu bigishwe no kutamenya. Rero umva wishwe no kutamenya umva nta nakimwe uzofumenya. Rero information c'est nécessaire mu buzima. Muri kino kiganiro turacishamo intahe za bamwe mu baje gufata izi nyigisho. Batubwire nabo ko babitahuye. Mugabo ku rundi ruhande. Mwebwe nk'abazitunganije izo nyigisho. Mukibitegura. Nkubu mwamufise igicapo cyuko bizozamwe nk'abantu bangana gute. Nk'igihumbi nk'amajana hama muciye muri abavyitaba. Kuri mwebwe bitanga bisisiguriye. Twebwe turiko turabitegura, twebwe cyo dukora no kubiba. Nuko ntazi umurongo aho wanditse muri Bibiliya sinzi ahantu havuga yuko ngo umugororotsi umwe arashobora gukiza igihugu. Nkuko umunyavyaha umwe ashobora guturira igihugu. Twebwe naho hoza umwe. Mugabo tukaca tugira Imana akagenda ibintu avyumvise. Akabikora. Twe tuba twungutse. Haje batanu. Hakavamwo babiri bavyumva nkuko tubishaka. Twebwe tuba twungutse. Hari mufite objectif. L'objectif ni kubona abarundi bageze mu bya internet bibamariye iki. Nukuvuga ngo twebwe ikintu cambere turiko turasaba niki. Icambere nuko duhimiriza yuko mu myaka 3 cyangwa 5 cyangwa 10 abantu bo benshi mu bariko barakura mu gwaruka bazoba nkuko narinda mpeje kubivuga batariko baritaho kuja gukorera abantu ahubwo bonyene biremera ivyo bakora kandi bafashijwe n'imbuga ngurukana bumenyi kuko imbuga ngurukana bumenyi naho yo gusaba naho byo gusaba umutahe muto. Yego wabanye ko mwahuriye nabigeme baki abahungu nibo benshi cyangwa abagabo kuri we bivuze iki ubu bisobanura iki? Jere nari sobanukiwe aka kantu ko kumva yuko umenga ntidushoboye ntitugize iki je vraiment ndemye mu mbuto yo gushobora je ndemye mu bwoko bwo gushobora rero niyo mpamvu ikintu cyane ikintu je mbona kumenga nta beshi bariko barakijamo je rero je mbashaka kukibamwo kubera yuko namba hariho abo kinanira hakabaho nabo gishobora n'abagishobora kubera ikintu nabo bagishobora kubera ikintu neje ntoba muri abo bagishobora. Okay, yes. Reka tubaramutse tubipfuriza amahoro y'Imana n'abantu maze yongereka amagara meza n'amafaranga niwo mudishanje imanda bahikaze cyane kuri Agaciro Media. Uno munsi kandi ndabwiye ko tugira tuvuge business. Bagenzi abagwiza tunga bose muzi haba mu Burundi, haba ku rugero rwa Afrika, canke ku isi yose. Bose nabakora business. Christophe nibaza ko nabisha. Nta kosa nari muri jabo. Yego, turi kumwe nayo na Kibosi canke Christophe muri We Talk Business. Ariko cyane muri Meta Vision. Uno munsi basanzwe batunganije novuga ngo uruganda rwo guhuza ugwaruka bagwigisha kwinjiza amafaranga biciye kuri internet. Ivyo navyo bica mu nzira nyinshi. Monsieur Christophe reka tukuramutse cyane. Murakoze cyane nanje reka ndabaramutse nangenda ndamutse ariko batwumviriza bose aho baherereye. Yego. Imbere yuko mungira ngo bino bikorwa bishika harabaye twaragize kiganiro na bagenzi bawe Dr. Jone na Shadow. Narabonye ko abantu bareactinze neza kandi donc byaraboneka ko mengo hariho ukuntu ko abantu bashashaye kumenya nyine none je ko ntunze internet ufite telefone washaka ariko nkaba ntayinjiza yewe ko ravuga ngo kwinjiza amahera kuri internet. Iyo uriko bivuga abantu benshi baravyumva kandi ukabona ko babishashaye ariko hari ikibazo kihari
uri ukora byumva urumva ko bavyumva kandi urabona ko babishashaye ariko gufata iya mbere ngo baje kurondera kwiyangaje ngo baje kurondera ubumenyi bwavyo babikurikirane baguma bumva ngira baracumva umengo n'uruhombo ngira ariko ibintu byose nuko ata influence bihari kuko burya ni sinzi ko ari we twigeze gukorana ikiganiro nta mwana azorota gutunga mu mutwe yumva ko azotunga $1 million mu gihe atigeze abona mu kibano cyane no mu gihugu arimo cyane muri site arimo yigeze abona umuntu yideklara kuva ati genda tunza $1 million ariko rero bon ibi itwe kuko tubirimwo turiko turabivuga kandi tubikora ngira tuzobe influence okay sinzi muri kino kiganiro turacishamo intahe za bamwe mu baje gufata izi nyigisho batubwire nabo ko babitahuye mugabo ku rundi ruhande mwebwe nk'abazitunganije izo nyigisho mukibitegura nk'ubu mwamufise igicapo cyuko bizozamwo nk'abantu bangana gute nk'igihumbi nk'amajana hama muciye muri abavyitaba kuri mwebwe bitanga bisisiguriye twebwe turiko turabitegura twebwe cyo dukora no kubiba nuko ntazi umurongo aho wanditse muri Bibiliya sinzi ahantu havuga yuko ngo umugororotsi umwe arashobora gukiza igihugu nkuko umunyabyaha umwe ashobora guturira igihugu twebwe naho hoza umwe mugabo tugaca tugira Imana akagenda ibintu avyumvise akabikora twe tuba twungutse haje batanu hakavamwo babiri bavyumva nkuko tubishaka twebwe tuba twungutse twe ico tuba dukeneye nuko runo ruganda rurenze rutungana turonka n'imiburi babiri canke batatu biyangaje yego bakumva ko bagira baje muri carrière twengaho tuba twungutse kuko abo ejo nibo bazoba intahe zikomeye kandi twebwe nimba turiko turabitunganya nka Meta Vision turi ukutungana dufise uburyo butari bwishi nk'ubu dufise ejo canke igihe ejo nabo ne batwiyunga ko nabo bakagira ibindi nabo bagatunganya ibindi n'abandi bagatunganya ibindi nta nkeka tutazosanga bamwe twebwe twiyumvira yuko twokora uruganda hakaza abantu 500 gihumbi amajana 2 bazovyumva amajana 2 bavyumva hariya dusange ca gihumbi canke vya bihumbi twe twifuza ko bizoza muri conference twatunganije bose barabimenye nitwa niyo ndavye Marisente ndumurundi kazi avuka mu ntara ya Mwaro ya kera ariko muri Gitega yagutse hama impamvu yatumye nza muri no conference cyanye n'ibintu vya internet vya technology ni kubera ariyo isigana isi niyo iri kirerekeza rero mu gihe je no guma ndi ahantu isi tari kiragana hari ivyo no bandi ko ndahomba hariho umuhinga umwe yavuze ngo ni wagirirwa ibakwe ukabona iyo isi iri kiraja ugerageze uyitangeyo bidakunze kuyitangayo ariko uzukora ibishoboka byose ntuzobushikayo mu nyuma ni imwe mu mpamvu nyinshi zatumye nza ubwa mbere donc byateguwe na Meta Vision cyane benshi bakunda kubamenya nka we talk business we wabimenye gute uba mu ntara ya Gitega babitunganije Bujumbura wabimenye gute ubwa mbere mu kubamenya ubwa mbere nabonye wabatumiye kuri Agaciro Media numva bafise ivyumviro biri fort cyane numva yuko bafise chaîne yabo yitwa we talk business cyangenda kubakurikirana ndabivyo bacishako rero nagenda abona amakuru yabo ni conference bakaza barayivuga ndavuga tuko biri kose ntegeza kuzoba muri kijya kibanza ariko dukunze kukubona kenshi abakobwa ubundi barashoboye nk'abagabo umugabo barakunze kuzigara inyuma haba mu iterambere no mu makompetence amwamwe wabanye ko mwahuriye n'abigeme bake abahungu nibo benshi cyangwa abagabo kuri we bivuze iki ubu bisobanukiye rero narisobanukiwe aka kantu ko kumva yuko umenga ntidushoboye ntitugize iki je vraiment ndemye mu mbuto yo gushobora je ndemye mu bwoko bwo gushobora rero niyo mpamvu ikintu cyane ikintu je mbona kumenga nta benshi bariko barakijamo je rero je mbashaka kukibamwo kubera yuko namba hariho abo kinanira hakabaho nabo gishobora n'abagishobora kubera ikintu nabo bagishobora kubera ikintu neje ntoba muri abo bagishobora
niyo mpamvu nyene nshiramo ingufu nkavuga ati ibi nyene batinya je nivyo ntegerezwa gukora. Ariko hanini bariko bigisha komaganye de l'argent sur l'internet. Ivyo umuntu wofete yokorera kuri internet akinjiza amafaranga. Mu gihe internet nayo mu Burundi sankitara tahogwa n'ubundi na benshi. We nk'ubu hari ico giutanye ubona ni ikinzogishira mu ngiro kandi iryo dollar ry'abanyamerika ndarikorera ndi mu Burundi. Cyane gose. Byongeye ntanye ni vyinshi numvise ibintu vyinshi ushobora gukoresha internet ukunguka. Kandi ubunye intelligence artificielle yaravyoroheje. Rero nkurikiranye ukuntu babitwigishije, ukuntu babitweretse avec iyo intelligence artificielle ndabona yuko kameme nzobivyaza umusaruro kuko ubu byaroroshe par rapport y'ukuntu vyahora bimeze kera. Merci beaucoup. Hari akamo wotera abandi bakenyezi n'abigeme? Ego. Akamo ndabateye nuko nako kudasigara inyuma mu iterambere. Kandi muri ibi bintu vya internet biravugangwa yuko abakenyezi n'abigeme ari bakeya. Kandi ubiravye neza uganiriye n'ababikora urumva yuko ari ibintu biriko biratanga umusaruro biriko birinjiza. Kandi ubiravye baravuga yuko abakenyezi n'abigeme ari benshi. Kandi uko kuntu ari benshi si benshi bafise ivyo bakora bibinjiriza. Mu gihe muri abo benshi hari abatunze amatelefone. Twabonye yuko telefone yawe ishobora kukubera akazi ukayikoramwo akazi ukagira nawe icyo uterereye mu iterambere ry'umuryango. Rero numva no batumira kutabifata ibisanzwe kurondera ubumenyi tugize imana talk business barigisha baratanga ama formation kandi vraiment ubikurikije agashika ku yindi ntambwe kubera bavuze yuko bagira encadrement baragukurikirana bakaguherekeza muri ico gikorwa akoreho n'akarusho sinzi gato nk'aka commentaire kanje ntabwo nuvuga ngo gukora ikibi je naratunganije inyigisho zo kwigisha abantu YouTube ko YouTube ndaza aho yankuye nari ndaza hingijeje aba nti ibintu ifo ko ndavyigisha abantu mugabo umurindi w'abantu nani niteze siwona rose haje abantu bakeye mugabo ndamaze kuvyigisha no munsi abantu 150 nacendekeraho donc abo kuri jewe ni benshi nageze naje kuvyumva ko ujya ari benshi ntivye kuko natwe aho twatangura twari bake no munsi uravye ama TV hari mu Burundi agira ibintu bitanga impact kuri social kuri communauté ni bake none hamwe abajana 50 bokora umva atari benshi bo igikuru urabona ibintu byose zo buri kurakora igikuru no kudacika intege igikuru no kudacika intege ukaguma wowe ibintu yirukura bikora uvyumva ukabubikunda uko bigenda kose biragenda neza nihaza babiri canke batatu nabo bakabikora bavyumva babikunda biragenda neza ibintu kandi ibintu vy'akamaro ntibiza mu isinzi ry'abantu ndavyumva ibintu vy'akamaro ntibiza mu amamiliyoni uzurabe mugabo nk'ubu ngaho hanze wo kumva bavuze ngo hariho umuntu ngo ariko atembera ngaho hanze akomeye babona akomeye mugabo atambaye iyi soko yose yociza kuraba hariho n'uwoza arahamahera uri imbere yiwe ngo mbisandabe mugabo ari ibintu vy'akamaro batanu canke 10 canke 20 baraza mugabo kugira uzuro nk'abantu 150 200 bibi ngorane ariko vyose no kuvyubaka none umuntu yace yibaza none hari umuntu umwe adashaka gutera imbere bo abantu benshi barifuza gutera imbere mugabo abantu benshi barega baraca je urabona nkiri umwana je nakuze nzi kugira nzotera imbere kubera twebwe wacu hari ahantu je navukiye ahantu kwikaburimbo atari no kumugwa mukuru w'umutumba nko nabikubwiye mugabo haraca ikaburimbo yarana hari korose ryakunda kugwamwe imiduga igatemba twebwe tukira abana imiduga yaratemba cyane aya makamyo manini tugaca tubona abantu nk'ikamyo yatembagaye ifise ibintu abantu bagasahura twere je nakuze mvuga ati umunsi haguye ikamyo nanje negereye hajya je nimvira ko ashobora kuzogwa nk'ikamyo pakiye nk'amakarato y'amahera je nimvira nk'akaya gakarato k'isabune cugiye hari haguye akamodoka gapakiye amasabune cyane nimvira ati nkubu haguye nk'akaya kamodoka kuzuye amasabune kuzuye amahera nkaca ntora nk'agakarato kamwe nzoba mpejeje rero abantu benshi n'ubu baraca bumva ko gukira ari uko
bazokutana n'ahantu bayora ibifaranga bagaca bapampinga kwa kuri sinzi ko urumva abantu bavuga ngo ushanga ujicompa amafaranga ntinokwereka ico yaguha iga ntaco yaguha benshi rero ibi rero ibi twebwe turimo ni vya bindi vyo baha amafaranga ni vya bindi vyigisha umuntu aho yokura amafaranga mugabo abantu benshi n'ubu bumva bari afise inyota yo gukira mugabo ntibafite inyota yo kurondera ubumenyi bubaganisha ku mafaranga ariko ubumenyi rimwe na rimwe bunanazimvye mugabo kandi abantu ntibiyangaje kuburondera nk'ubwo twe twamaze imyaka n'iyindi ku mashure aho twako turondera ubumenyi mugabo ubumenyi rero ndondera umunsi umwe ushobora no kuba buzimvye no gusumba ya myaka yose namaze ku ishuri ariko umuntu kuburyo bwabuzinze gusumba gusambana kuburyo ubumenyi bwabuzinze gusumba gusambana ndakubajije kuburyo ubumenyi bwabuzinze gusumba gusambana byategerezwa ariko siko bimeze gusambana birazimvye gusumba kurondera ubumenyi bwobeshaho umuntu burazimbutse kuko nimba witavye conference nk'iyi ugasanga ngo frais d'inscription ni 50,000 naho nyene ugashura mu dépenses dukora nabonye ngaha barafungura baranywa ibintu bizimvye gusa dépenses dukora najya mahera woba wagize twebwe dukomako amasare nayo dukota ibikini biki tutu urabibona sivyo mugabo umuntu agiye gusambana agenda gufata icumba c'ibihumbi jana atanakorera teninjiza na wa muntu bajana kumudeplacer kumugaburira go ushobora no gusanga ari wariha kumbure usanga rero no kuvuga ngo ngira nakubwire yuko ibintu bidafisa akamaro nivyo duha agaciro gusumba bifisa akamaro nabonye ngaha mwatumiye abantu benshi bafite ubumenyi butandukanye muri vya internet eske mufite ivyizigiro bingana gute kuri aba bantu baje guhabwa izinyigisho twebwe ico dufise no guhindura ishusho ya muri sanzwe no guhindura ishusho y'igihugu sivyo no kumva yuko ibi bintu ugwaruka rurira ruguma gumva yuko ubuzima bwanse ko dupfuye ko tugize iki turiko nukugerageza kugira ngo twumve yuko twoshika kuri ryahangiro twumva ko natwe tuzoshika ahantu wumva ama companies canka abantu kanaka ama institution kanaka ariko avuga ko yabuze abakozi kubera iki yabuze babakozi baza guhemba ibihumbi jana ibihumbi majana 3 kuko umuntu azi neza ko nahaza kuba yibereye muhira hari hakaza ashobora gukora kinjiza ibihumbi majana 5 ku munsi canka ibihumbi majana 2 ku munsi gusumba kuza kugukorera wewe umubwira ko uzomuhemba ibihumbi majana 5 mu kwezi niyo hangiro dufise uravye abantu bari ngaha nibaze ko babonye mu maso niki nabantu bona bose ko bafise ubumenyi kandi abo bose ni aba nabantu benshi nabantu tumaranye ugihekerekere mwa runo rugendo nabantu badushigikira nabantu badusupporting hafi na hafi nibo abantu bavuga ati igikorwa cyatunganijwe nabanaka turakijamwo kugira ngo aha nta muntu harimwo mushasha bavuga ngo yaje kwiga ngo ntafise no sodo base no kuvuga n'utize iwacu yaravyumvise ko mbuga ngo rukana bumenyi asanga hari handi hantu kanaka yarabizi aravuga nti reka ngende kwifatanya nabajye abantu kugira ngo turabaho twova naho twogera hari abagiye bava mu ntara zitandukanye nk'uyu mwigeme yavuye igitega nabijye mubibonye umuntu ni n'umwigeme yiyangaje akava hariya kuri mwe mwumva bivuze iki biba bivuze ikintu gikomeye cyane wanashima n'ibintu wumva ukavuga ati wow sinarinze ko bishoboka by the way sinawe wenyene hari nabantu hariho nk'abantu hariho wari kuva Ingozi hariho wari kuva mu Kayanza kandi tutanazinanye yego mugabo bavuze bati kubera ko umwe yavuze ko ari bazo vy'akazi undi avuga ati ama déplacement birango biki nibiki atariko kuko nzi yuko ico gikorwa uko bizogenda kose kizoca ku mbuga ngo kana bumenyi ngira nitwe yuko naje naho ntaje ati mufate ko ari sponsor nyene ukwangana bariko muyatora yego agaca yemera kugira inscription akariha mugabo akavuga ati sinzoza nagira ndabereke ko nifatanije namwe kandi ivyo mukora ko ndavya press wow ivyo revyo vyose uriko uravyumva uravuga ati uko biri kose message turiko turatangira kirashika kure ariko nubwo vyabereye hano mu gisagara ca Bujumbura ni benshi cyane bataje yes hariho nabiyandikisha impamvu nakubwira yuko ari vya bindi yuko bidafisa agaciro ivyo duha agaciro hariho nabiyandikisha bakakubwira ati nzoza mugabo hagera gukonfirma kuri ha inscription canke ikindi akakubwira izindi sababu yuko ari mu rubanza yuko ari mu biki nk'akarorero no musi nta rubanza ufise
je nanje ndafise urubanza mfise n'imanza zirenga zibiri mugabo mvuye ngaha wanacerewe amasaha yose mvira ngaha ndaca mu rubanza rumwe ndahamara 30 minutes nandi 30 minutes mugabo iyo presence kandi jewe iki ni gikorwa cyane mugabo uwundi muntu nawe yari kuza urubanza rwamubujije kuza kugira agira iki kugira yambare kanzu nziza canke ipataro nziza n'ikoti ngo agiye mu rubanza kanaka acagenda muri amasaha 2 canke 3 canke 5 yicaye mu rubanza mugihe twe nkako mu gitondo twari ngaha iyaza mu gitondo akagenda saa 8 ntiyari kuja mu rubanza kandi yari kugenda agize ikintu atwaye kubwawe mufise ishusho yihe donc dufate nko mu myaka nk'itanu bona ibi mwe mwarabitanguye kandi baza ko urana muramaze kuja ibubanza hari n'igihe muteganya kuja handi igitega no mu rutana niho hakurikira okay urumva ni hehe mu imuyinga uhumuza ni muri oya burunga ni muri burunga ntozanye makamba ya kera makamba yego okay urabona muko murazunguruka gutyo kandi baza murinda mubishiramo inguvu n'umwete nk'wose mwari mufite objectif l'objectif ni kubona abarundi bagezehe mu bya internet bibamariye iki bo no kuvuga ngo twebwe ikintu cyambere turiko turasaba niki icambere nuko duhimiriza yuko mu myaka 3 cyangwa 5 cyangwa 10 abantu bo benshi mu bariko barakura mu gwaruka bazoba nkuko narinda mpeje kubivuga batariko baritaho kuja gukorera abantu ahubwo bonyene biremera ivyo bakora kandi bafashijwe n'imbuga ngurukana bumenyi kuko imbuga ngurukana bumenyi naho yo gusaba naho vyo gusaba umutahe muto aba navukiye novuga ati mi Tanzania ariko nakuri Bujumbura hanyuma niga igitega niyo nahereje ubu nkaba ndi mu buzima busanzwe nikoro twanje okay je ndakubona uracari muto ngira ko ku myaka mugabo numvise ufite ubumenyi peut-être mu bya internet cyane ego wavyinjiyemo gute nk'ubu abangaha mu Burundi abantu benshi bumvise uvuze ngo drop shipping ntibumve icuvuze ego wewe wavyinjiyemo gute wabimenye hehe mu bisanzwe novuga yuko ni ibintu bindimwo kuko kuva kera nkiri muto nakuze nkunda internet cyane nakuze ngenda kuri YouTube nkarondera kumaganya agence internet ibyo bigenda biramfasha kwibona yuko amafaranga ndoshaka kuyaronka biciye muri internet biciye mu amafaranga adafadika rero maze kweza amashuri nkaja mu buzima busanzwe narashoboye kugira igibakwe novuga ati mbe ni nk'ubuntu ndashobora n'abantu bamwe basanzwe bakora ama business online ngenda ndamenya ubumenyi bwo nari nkeneye rero hajya bavuga yuko uko ibintu bimara mu gihe kirekire ugenda uraguka kandi ugenda uragura n'ubumenyi rero harageraho uko rero ndonka rero nkavuga ati nk'abakuru banje ndashobora kumenya rero ibintu bimwe amasekitera amwe ushobora kujamwo ukaronka amafaranga kuko narashobora guharonda ndasanga yuko ama business ya kera ubu nta mafaranga ntushobora kuyakura ngo ngo mu bosi ubu mukire ngo tumenyereye bisaba yuko ugira ibindi vyumviro biri hejuru biri avance bisumbi by'abandi canke bya vyumvira abantu batinya gukora rero ndavuga yuko ariko ni ivy'ukuri iyo uri kurakora wewe muri internet uraronka amafaranga ubishingira intaba ndavuga yuko nta kindi kimbesheje atari internet giso yuko hajya bavuga yuko umugisha uri hehe umugisha wanje uri muri internet nkuko urashoboka je ndende umurimyi je ndarimba nkimbura umugisha wanje uri mu kurima ndadandaza ibirato biki umugisha wanje mu kudandaza ibirato eje ubwanje umugisha wanje muri internet ubu hoza entreprise ikaguha akazi Abraham tuguha akazi turagomba 1,500,000 uhebe biriya anisho kunda kubera ni ibintu uko biba mu gihe kirekire bigenda berakura ntabwo ari ikintu kiri fixe kuko umushahara ni ikintu kiri fixe kizavuga ati tuguhaya naho nyene nyuma y'ukwezi ya misi wagenda urakora igere sirayisimba ariko nyuma y'ukwezi tuzoguhaya mu mwaka wose urinda uhera ukiri kwa mushahara nyene ariko mu gihe wamenyereye ubuzima busanzwe ukamenya internet neza ubumenyi bugenda burakumva biva n'ubumenyi bwawe niyo mafaranga uronka rero ugira ubumenyi bwinshi nuko uronka amafaranga menshi rero jewe mvuga yuko mu myaka 5 iri imbere ahubwo nibona nka nihana kora mvuga yuko nimba no shokoro nka dufate nka 1 million ku kwezi muno mwanya mvuga yuko mu myaka 5 ndenzayo ariko mpaye akazi ukamubwira ati nzoguhemba iyo myaka 5 ndi kurayo nyene wumva nta avancement ihaba
ariko mu kibano kenshi iyo umuntu avyutse wumva ngo agiye ku kazi jewe mvyutse okay je nkora muri Agaciro Media ngiye ku kazi wowe uvyutse ukorahe nk'umuntu wabaza ukorahe uvuga ko ukorahe musanzwe umaze gutahura neza ko urondera amafaranga usigara forme yo kurina amafaranga isigara yoroshe ini byose usigara bibonamo opportunity Tishobora kuza nkavuga ati okay wewe udandaza telefone arenga kija kuri cya kintu bavuga cya dropshipping ariko ikamanze mvuga ko cyo mu Burundi gatoya ama dropshipping cyane kivuga rero kuco niko nikimenyerewe uvuga ati wowe ufise imangazine ufise telefone enje kwifotora hama ndayiposte ndenze ko yiwanje uwo mbwire ushaka wowe ukeneye telefone umva ukeneye ko nabuza truas sawanje telefone si kwitruas nkana senkane mire ndayaronse amafana abonetse sima ntashe nkatanikira rero mu bisanzwe ibintu byinshi turavyirengagiza abajene tukamenya tugashaka umva ubuzi duhawe ngurumva ngo ngo bahamagaye ari bagizi koya ifo yuko natwe ariko iyo drop shipping muvuga imeze ko nyene okay drop shipping nayo novuga yuko ni business idasaba umutahe nta umutahe gusaba nta na makeya ni connection internet novuga ni ama mega ariko iyo nayo ivyo benshi barabigura n'ubundi baba bifise iyo bumva bayifise ariko rero nawo ama mega bagora wakati je ku kwezi ama mega kugenda yaronke ibintu hari giye kirekire izo yuko hariyo platform nashoye kumenya yitwa AliExpress umva ni novuga ati iri kuri branch ya Alibaba AliExpress umva ni soko umvuga ati mpuzamakungu yego gisigura yuko wewe uragenda ukayijako ugakira konti ukabona ibidandazwa biriko even ubwo uri mu Burundi birakunda kuko bana benshi baba turi limité Burundi muri Afrika hari ibigo bimwe usanga tutari eligible uko ibintu bimwe ariko ibyo byose ukugenda uramenya information ukavuga ati abantu bigishwe no kutamenya rero umva wishwe no kutamenya umva nta nakimwe uzofumenya rero information c'est nécessaire mu buzima nico gituma jewe nako nagenda yivuga nagenda hora n'ama communauté y'abantu bazi ibya online business rengi bagenda baranyereka bambwira nkarura ubumenyi giswa yuko umaze kujako kuyo soko ukavuga ati okay sawa donc bivuze uvuze yuko ari marché international yego bivuze ko gucuga umudandaza iby'abandi ma company mugabo kandi biri ku rwego international yego giswa yuko wowe mfite mu Burundi nitumenye gusumira online yego ariko mu bindi bihugu nta muntu yiri wari deplacer agiye ngo mu isoko ngo kugura ikintu avuga ati telefone urashaka kudandarizayo nk'ubu urashaka kudandariza muri etazi uri ngaha Voilà birakunda kubera ukadandariza mu Bushinwa uri ngaha neza agafafa kayaronka neza je ndi mu cyumba niryamiye agosigara bavuga ati wo usigaje mu kuzimu bigenda gute kubera ubo umaze kumenya yuko ushaka kuja kuri yo soko ugatura product kuri yo product hariyo indi platform cijako yitwa Shopify iyo Shopify rero uci deposa ko iyo product soko niyo abandi bantu baza kwiraba ko uwishimye acagira iki acayigura akika kuri iyo link iyo link direct mu kimutwa muri AliExpress kugenda kuyigura ariko entreta muri AliExpress haba ari igiciro kiba kiriko dufate mbari nka $25 wewe ucurenza ko nagenda yivuga curenza uvuga ati $30 aya 35 $10 niyo aza kuba komisiyo yanje directement kugura akariha komisiyo ntenda yironka kandi ivyo biri automatique navyo kudiskitora urumva rero ngo nango nakudandarije urumva ngo rero ngo rawumpe mboya c'est direct rero urumva ubwo n'ubundi bumenye rero novuga yuko abarundi tuke kudevelopa amatelefone yacu tukayabyaza umusaruro none ariko uravye aho imico yacu igeze ko buya culture ira umuco urakura uravye aho imico yacu igeze ukaraba changement de mentalité higeze ivyo urashaka kubona ko abarundi bo vyiga bakavyumva novuga yuko generation z'ubu tuko turakanura kuko aho nshobora kubona abajene nka 10 bashobora kuvuga ati ngo ndazi trading ngo ndazi go tradinga byamanda bazi no kuvyumva gusa ega si question yo kubikora no kuvyumva gusa ivyo birafasha kuko je mba nabubwa ati jewe Abraham ndakora kino kintu dropshipping igura kimenye nyimba umwakuza uzoza kwisangamo wakimbwiye burya ko wateye imbere bimeze gute
ukaca ba interesse izo yuko re abajene bubu novuga yuko bivanye no kuntu duzuka tuvisita internet cyane turamenya makuru c'est vrai hariyo cyo bita ignorance nko umubwiza tonga yavuze yuko la pauvreté de cette génération izova kuri ignorance ukazokwinyura ikintu uzokina mu myaka izo yuko rero mba nakubwiye ati hano hana ari amafaranga yakuvyinyora vuga ati ego inzogerageza bifatira kanyu vyiga bavuga ati ngo yizo n'ubusuma nibiki oya bifatira kanyu vyiga rero dropshipping uvuga yuko c'est capital zero eganye beaucoup d'argent ego igikorwa gusa wende kubanza kwiyumvira hamwe ukagira focus yici ushobora gukora nkuko kwawe mudishanje mavuze ati jewe ntegeza ko mu content creator kandi vyarakunze rero iyo umaze gutora nishe yawe ukavuga ntingira nkore kino kintu ibindi byose birakunda internet n'ahantu ni soko ta concurrence nta muntu uwo muzohahurira wese akora kwa yiwe nawe ugakora kwa yiwe wewe bivana gusa n'ukuntu kuri building ukuntu kurubaka legacy yawe rero no kuvuga ngo ico twe twifuza nuko benshi bashoboka mu myaka iri imbere bo baba bakoresha internet kandi batakoresha nko kwiryohera ahubwo bayikoresha mu buryo bw'akazi icya kabiri naco nuko dusaba yuko igihugu muri rusange cyo ko investisa muri avenir yaho gwaruka rushaka kuko ugwaruka guno munsi ntirusugwaruka ruzoza gumva yuko kugera rutera imbere zoja kwimba amabuye canke ruzoja gukora ibinabiri internet abantu benshi bivaye n'amashure n'iki nuko isigendera kurikirana bose bariko barijukira internet bariko baraja kurondera nyene gukorera kuri internet rero igihugu kidufashe c'investisse muri digitalisation internet ibe umusesekara kuri twese aho umuntu ahari wese ashobora kugira access abantu je uko ndiko ndabona kuvyo twebwe dukora n'abana audience dufise uko abantu bavyiransamwe turiko turabona tuzoza gusanga abantu bobo baramaze kuba adapted mugo tuze gusanga igihugu canke internet mu gihugu ariyo iri nyuma gusumba umuvuduko w'abantu bariko barashaka kuyikoresha donc abavyiransamwe ari benshi muga nta connection internet ihari ata connection internet ihari ata migambi yo gushigikira ibikorwa abakorera ku mbuga ngurukana bumenyi ko investisa muri digitalisation n'ibindi okay kumbure reka tubishire byose mu kwizera ko bikunda ego ndagushimiye gose bo nanje ndabashimiye ndagushimire cyane kubona witanze ukaza ngaha kabisa ni ibintu bitaba byoroshe wigomwa byinshi umwanya ibindi bikorwa ariko ndagushimira cyane Omdi Changement ndagushimira cyane Agaciro Media ukuntu ndahengeshanya kushigikira ibikorwa byacu kabisa twaramaze kuba abafatanye narijya ko mu Burundi tudafise amashene menshi avuga business umunsi urumva we talk business ni shene yanyu iri ku rubuga rwa YouTube na Agaciro Media ubwo na partenariat ariko ugukorana koko kurahari hafi na hafi kandi reka dusabire n'abarundi baziyaboneshe ko zose ico utigiye kuri Agaciro Media uzocigira kuri